Taman je ušao u kadar. Zrule, nismo se zaputili. U Bosnu. Evo ti, Resma će nam reći. Gdje idemo? Nemam pojma. Stvar će nam reći. Stiho. Tamo se fotografiraš, tamo se fotografiraš. No, mi je. Aj, Luka. Imam nešto imam se. Da se postoji. Dobro. Sada se dobro neke pljeskovi. Sada dobro neke Kakvi su ćevapi? Sad je prestao kad sam ja počeo. Ne misliš da nije originalno? Ništa zanimljivo ovdje. E ljudi, hoćemo se slikat ovdje? Ne. Zašto ne? Ajde. Dobro, Luka, ajde. Pa sad se Ne. Ne, Max. Sad ti se meni pogledao. Ja desam. Isuse, rest! Ti za mene da si špijun. Se sjećam ništa. Okej, aha. Ajde, Možeš nam da se uvjeri da sam nešto napravo. Odi pišaj, debilu. Nigdje mi se rekao za mene da sam špijun. Čekam da završi. Ja sam to zabrao, ja sam to ozbiljno rekao. Da! Idem ja za sutra da moram. Evo, gle, ova boca je nastavila. Evo nas sa gospodinom producentom. On će nam objasniti gdje se mi se nalazimo. Sarajevo, film festival. Gospodin ovdje Resman će nam reći gdje smo se zaputili. Anja? Anja! Pa dobro, Anja, šta se ovo dešava, nevjerojatno? Zabijaš se u ljude. Evo, odlično. Ovo je u stvari odlično pasalo, gledajte. Sarajevo Film Festival, kadar, prva proba, 1, kreni. Ja više ga nisam. Koji je tvoj dnevni ritual? Fuck, brem da se ništa ne vidi.
Reci nešto. Pa daj nešto, mora biti za video. Prvi kadar, dvije žene hodaju uspravno. Hodaju niz stepenice. Akcija, može. Tako, tako, samo gledamo naprijed. Odlično. Ne, joj. Ne, bar da je ono u pozadini. No, hoćete da vas slikam s tim? Evo, stani. Ujebem ti, sorry. Ovo je kako da slikam isto kad se ništa ne vidi. Gle, kak se zove bojler koji broji? Aj, nek. I onda mi na ovak lijepom dijelu nestane baterije. Moram reći problem. Što si pisala da ima Q&A sa režiserima. Da. I to moramo sad nagovoriti Zrinija da nešto napravi. Što da napravi? Da pita... Je li snijao njih? Kristi, kako se film, ovo ništa. Dobro, realno nikog ne mogu rezervaciju jer je to neko slovno žensko ili kako. Daj čekaj, Mama? čekaj, ovi tvoji ne javljaju. Evo recite nešto za kameru. Ja sam mali. Reci to nije kamera, reci. Vatra